Abaana aba boona nibazaarwa hamwe beitu bahindukire abarema baakuzire. Apaana mazima abaana bakazaarwa gye baine amagara marungi g'okutambura. Baiza baba bata? Baiza baarwarira omu myaka ena, mushanju, obumwe nibaba nibakwata oburwaire obwe nibagaruka ahansi kuguma nibaremura na hati n'abaana bakiri nibeyongyera oburema bwabo kandi ekifu ky'okukura buzimazima nibagaruka ahansi nibeyongyera oburwaire bwabo. Annet Kebirungi, obwahati arikureeberera abaana aba kandi ori ishenkazi, atutebiize okubonabona ku arikurabamu n'abaana aba. N'abaana b'okurwara, n'abaana b'okwenda kurya kurungi, n'abaana mbwenu ab'okwenda baraare ahantu harungi. So nkabanza nafunamu obuyambi omu bantu nabaguriramu efarasi, ebisuuka ebi byona bikakura ahabw'okuba nibenyarira beepamira. Eky'obusaasi, ishebo owaabaire arikuzaarwa Mugushu Kasese ku yaareebire abaana aba baahinduka abarema yaayeyita. Omushaija ogwo akaba naakira kukora omu mazima g'omwonyoreka katwe, bambi ku yaarugireyo ahabw'embeera ezi yaabaire naareebwamu abaana aba, kyamureetera yaija yaayehanika aha muguha yaayeyita yaafa. Naanimbuuza ekibanja mbagira ngu ishebo akakitunza ishenkuru w'abaana aba akakitunda kyahwaho tihaine oku kiri. Mbwenu niinyenda kuteerera omuranga abantu mwena abarikutureeba, abaana ab'okushusha bati nibeetenga obuyambi. Okuza kutambura kuhika aha baana aba bibaire bitoorobi, beitu kishangirwe ngu na nyina akababuraho tibarikumanya n'ahu ari obwahati. Chairman wa disiturikiti ya Sheema David Kabigumira kandi ohikire omu mwanya ogu ajumiriire abagaiga abarikwirukanga n'obushaho bw'obuhunga barikwehindura abatarikwebaasa reero nk'abo abakubaire nibabutunga bakabareka. Ku bakugamba abantu abari vulnerable, really mbaire nintangara, obundi twareeta akahunga Oreeba omuntu yaruga omunju ye nayirukanga nasharabamba ngu nayenda akahunga ngu ari vulnerable mbwenu nobareeba ngu nibaaba. Kwonka nanye niinyenda kusiima family egi, maama niinyenda kukusiima webare munonga okureeberera abaana aba batari baawe. Kebirungi naagira ngu naayetenga obuhwezi kandi owaakubaasa kuba naayenda kumuhwera naabaasa kurabira aha namba z'esimu ezi, nooti 775 76 972 nainga nooti 756 38 31 02.